Open category. Ayan. Skin. Paul. Frank. Ang gikag eskwela. Ayan. Ano yan? Nag-shoot. Ang Garan ng The Legend. Karan. Woo! Tira, tira. Okay na. Rikawi sa lubot. Open. Oh, sabi. Yan. Na open elite. Ayan. Ay, Ken, tangna ko na. Champion. Ayan. Jan Paul. Elite. Idol. Panggatas to, panggatas. Sikang ikan sekolahan. Sikang ikan sekolahan. Tulo kalap. Go! Qualifying pa ni Pulo Aquaon. Last 2 laps. Dikit. Kat say. Ay na pabilinda. One line. Dol ra kayo to. Uy, paspasi dira rel. Dali dira. Dagan. Sa? Dagan. Kaya na. Idol. Karga na, tama na. Walay pa kagunitan dol. Wala. Siam. Allah. Sugam na agad ni